Iangbo, sandibo, noksik batgipa, noksik batgipana iangeming. Sana nok man·aha, merong man·aha, chi man·aha, iko sandiatenga. Unigimin, na·simang songo noko gittimo, BEC ge·prakon ge·sa committee taribo, Central Scheme Monitoring Committee, aro jemangni nokrang napjaenga, chi man·jaenga, aro na·simangna aganatenga, light bill bate bate sokbaengakonba da·o. Current-ko da·al central government-sa on·a, Saubhagya scheme, rural electrification cha central government on·jok. Na·simangko meter, na·song dongjamiting somoi meter teke teke, an·tangtang na·simangni meter-ko ra·ekatjok. Ong·ama ong·ja? Cha·uama cha·uja na·songni meter-ko bisong? Cha·ujok, na·simangni meter-ko cha·ueming, bisongni gital meter-ko teke donangjok. Are an·chingni tangkachi brengipasaba, an·chingchi singboda. Ching iakode ra·angengani ine aganangboda. Ra·angna man·genmani singama singja, singjaha darangkoba. Da·alo nibo, ia na·simang bill bate bate sokbaenga, iani bill-ni tangka bachi re·angenga. Ia election-ni somoio, na·simangna tangka due due bisong election kal·a pangnan. Da ia bill-ni gimin, na·song bill bate sokbaani gimin, na·song office-chi ange nibo, office-chi ange nibo, maniba, ine singgenmo. Uni ja·mano bill-ko mesokna, iakode chingna ma·sija na·songni gamna nanga gamaigen. Ua bill sualgiparangko aganibo, complain ka·ode niming. Ia bill sualgipa bani sandiba gita, chingaba, na·simangni nangarangko chibongna re·baa. Mamung sorkarioni an·chingna chu·onga gita janggi tangna, cholrangko, an·chingni janggi tanganiko neng·rakna gita bang·a dakchakanirangko an·chingna on·enga. Aro dakchakanirangara mai ong·engana? An·chingni merongoni a·bachenge chi, light, nok, latrine, pension-rang, job card kam ka·e cha·anirang, aro dingtang dingtang loan-rangko an·chingna mamung sorkari on·atenga. Indiba, an·ching Garo Hills-ode ia scheme-rangara tongkandik ba mitam biaprangode dongan dongsrangja. Da·o anga an·ching ma·gipani aganatgipa point-rangko anga skanggipa aganatna sikenga, gisik ra·a, dipet. Da·o Jal Jeevan-ko, anga da·o asongmiting mangmangba na·songni SDO engineer-ming golpo ka·engachim. Siju area-ni Jal Jeevan-ara mai ong·aha ineming. Gimik songan Jal Jeevan man·tokujama, na·song chi man·tokujama? Man·ja mo? Acha, skanggipa anga na·simangko talatchina sike, Jal Jeevan-ni miksonganira mai, mamung sorkarini miksonganira maichim. Iko ma·sichengbo ne? Jal Jeevan-ni miksonganira janggi skatgipa chiko an·ching nokantiona sokatna, aro iade scheme ong·ja, mission-sa. Mission-nisa minga bisong. Mission-ni miksonganira, hai, an·ching Siju bajarko knalo jinma rongtalatgene, attamode chirongrong bijak tengsaba dongna nangjajok nima an·ching challenge ka·e, jinma resolution ra·angode ian mission ong·jok. Knalo, an·ching jinma apsan Siju bajarko rongtalateming bijak ge·saba an·ching soroko nikatjahaode ian mission chu·sokjok. Apsan dake Jal Jeevan Mission-ni miksonganira chel·batgipa, noksikbatgipa, kangalbatgipa nokrangona ringna man·gipa chirangko sokatani ge·sa sorkarini mission-sachim. Mission. Da·ode an·ching nikna man·enga Garo Hills-o anga mijao ia Emangre an·chingni ia maiba, maichim, ia song. Nengkong, ia gittim gimikcha roramengachim. Dongja, scheme-ranga dongtokja, chi man·tokja. Indiba jensalo anga wenangjok, contractor-ranga phone ka·jok, maini gimin tarikuja, sir, knalonin tarina a·bachengnok, ia kattasa. Bang·bata contractor-rangan badiaba party-ni manderangsa ong·ani gimin, kenja, chingnin sorkari, chingnin chu·gimik, sawa chingko maiko dake nisanna. Ia scheme-rangde party-ni ong·ja ne. Party-ni ong·ja. Ia scheme-rangde songni nokni manderangna sorkarini on·atgipasa. An·chingoni mai dakena party, party dakani a·selan nok man·na nanggiparangba man·jaengjok, chi man·na nanggiparang man·jaengjok, loan man·na nanggiparang man·jaengjok, na·simang dingtang dingtang chinrangko man·na nanga, ikoba man·jaengjok. Scheme, mamung salo party-ni re·na man·ja. Jensalo sorkariko rikjok, party-ni rikna man·ja. Iade pangnan public-na namako daknasa an·ching dilgiparangko watatenga. Indiba Garo Hills-ode, ia party, party kal·an, bilsi ana gimikan party. Ia party-ko basako kal·na nanga, na·simangna aganange nikoba. Jensalo election-ni tarikko parakatjok, ua saloni. Jensalo election-ko puna, ua salonasan party-de kal·ane, field-ode. Na·simang jensalo football kal·enga, jersey ganeming field-osa napaba. Field-o napaoni kal·a matchotani ja·manode, jersey gane nokchiama, re·rongja, an·ching jersey-ko okaijok. Indiba an·ching Garo Hills-ode, bilsi ana gimik, kal·ani dongjamite somoiba salgipinaba jersey gane ong·katkuenga. An·ching political manderangde daka. Uni gimin, Tangani dongjamitingo maina jersey ganenga, jersey ganenga ine maina politics kal·enga andiko sing·enga. Na·simangni nok, na·simangni latrine, na·simangni chi, iko politics kal·enga maiko dakenga, kangalrangko jemangan neng·nike janggi tangengachim, uamangko ja·man chakatasa ong·aia. Da·o ia scheme on·atenggipa gimikan kangalrangni janggi tanganiko ra·dona. Je nokrango merong dongja, merongko on·atengjok, merongniko knokama knokjaenga de aganchi angna. Na·songna indin on·atenga kg 5, kg 5 nokprakna BPL family-rangna kg 5 man·bebengama, ma kg 4-san man·enga? Kg 4-konba. Aro tangkaba gamna nangengama? Nangenga. Da·ode nibo, an·ching mamung sorkaride aganenga, na·simangna indin merongko on·atenga nibo. Indin merongko on·atenga. Kg 5, kg 5, na·simang BPL family-rangna kg 5, kg 5 merongko on·atengon, na·simangni merongoniko kg 1-oni cha·urikna nangaengjok sorkaride. Cha·urikenga. Maini gimina, ua merongko chilangna aro salangna ge·sa koros donga, bang·a bangja, ikora a·dok sorkari on·na nangachim, a·dok sorkari on·jaenga. Bikpil, ia Modini free merong on·atgipa, indin on·atgipaniko kg 1, kg 2 knok rikaibo, na·song kati rikaibo, aro tangkaba nangode ra·bo, complain sokbone china nige ine bikpil dake. Da·ode scheme-ara chu·sokangama? Na·simangna indin merong on·atgipara chu·sokangama? Chu·sokja. Da·alo Garo Hills-o an·ching Meghalaya maina dake chabokani ong·na nangenga? Ia kangalrangni merong mamungkoba mikbokode, bura buchuma an·chingni atchu ambirangni scheme, pension, old age pension, an·chingni widow pension, disabled-rangni pension, ia mamungkoba ritchao on·gipa mamungkoba da·alo on·jaenga bisong. Uni giminsa, ian dake, tangka gima simsimani giminsa, na·simangko da·alo chinga Aadhaar card-ko account baksa link ka·bo ine aganenga. Na·song Aadhaar card-ko link ka·aha ong·ode, joljol center-oni tangka na·simangni account-o napgnok, gongsaba cha·na man·jajoka. Indiba ikoba mai dake, na·simangde Aadhaar card-ko xerox ka·e bank-chi ra·ange donenga, bank-rangan update ka·jaenga. Saoba angna aganechim, sorkarin beng·e dona ine agana. Mai dakbo chinga. Da ia Jal Jeevan-ni gimin adamma golpo ka·atenga ne, na·simangni mikkango phone ka·e, ia, an·chingni ma·gipani golpo, na·songna aganmitingo, golpo ka·atengachim. Pipe-rangkon sorkari supply ka·na nangengana a·dok sorkari. Government-ni gita ne. Pipe-ko supply ka·na nangengana, badita chang siatjokna, pipe-kon supply ka·jaengana na·songna. Ian parakki aganatenga. Donggen, nokpraknan chi sokgen. Sokna nanggen. Uni gimin ia mission chu·sokja dipete an·chingde meeting-an meeting, meeting-an meeting ka·na nanggen, lekkakon segen, complain-kon ka·ge donggen. An·ching jrip dongani a·sel bisongde gual anga dakengjok, gual anga. An·ching halla ka·na nanggen. Uni gimin ia man·a nanggnirangni bidingo an·ching ku·rang on·anide mamung illegal dongja. Ku·rang on·na man·aia an·ching. Da·alo ia ramako anga agangen. Ia ramako an·ching maini ma·sia NH 62, ong·ja. NH 62-ni ma·siako gimikan mo? Ia NH 62 ong·jajok. 217-sa na·song GPS on ka·bo, ia ramade 217-sajok. Mamung sorkari ra·jok. Chinga ia ramako tarigen, chinga challenge ka·a. Bilsi 50-ni an·chingni MLA-rang mai dakjok, ia rama mamungko tarina man·ja. Inoni na·song Dangsa wene amade baita ghonta nangenga. Chinga ia main road gita re·bajajok, a·bri gitasa re·baa. Ia main road gita re·baode che sokpujachim da·oba. Gari watgrikna biapan dongja, ramani obostan dongja. Na·simangni ino janggi tangenggimin gita ramram ong·e nikplengenok. Rama namako marada salan sangpujajok akon. Oe. Da·alo ian dakgipa obostako an·ching nike dongengon, an·ching maina jrip dongenga. Hai, ku·mongmo, an·ching ramako tarigen, an·ching mission ge·sa gita ra·gen, gimikan, hai. Center-oniko da·o acquisition ka·na a·bachenggnok, tangka paisako na·simangni dokanna, nokna, jeko rama man·a, ia na·simangna gamgen. Bakki dakjawa. Bakki dakjawa. Ia rama, da ia bilsisa bilsignini gisepo namna nanggnok, hai an·ching challenge ka·enga. 217 highway, iani 62 ong·jajok. Da·alo iarangko na·simangna kam ka·e on·na, dake on·na, na·simangna ra·bae on·na, na·simangni bil on·atgipa MLA, MDC-rangni kam ong·achim. Indiba, Garo Hills-ode MLA, MDC-rangde bang·bata changon election-osa nikaia. Indiba angkode bilsi an·a gimikan na·song nikaigen kam ka·ako. Anga maina kam ka·na ong·katengara, maina chingni on·atgipa scheme-sa, chingni padotrangni on·atgipa scheme-sa. Da·alo na·simangna chi sokjaenga ong·ode chingni cha·dikani. Na·simang nok man·tokjamo bang·batan? Man·ja. Anga na·songna ikoba parakange anga jensalo South College-ko wenengachim, anga wenengachim, anga gimik gram sevakna aganatjok, je nokrangko watchangachim, gimikkon napatbo ineming. Ia Siju BEC-ni, GS-ni ning·o, Siju gram sevakni ning·o, na·song 454 nokrang da·o gital proposal napatenga. Bisong angko da·o challenge ka·a, anga dingtang dingtang bisongo meeting ka·ebaon, nok napate on·gen, chi mane on·gen, gipin aganenga, ia political promise ong·ja, ia chingni mission-sa. Nokprakna nok sokatani, chi sokatani, party mikkang nigijane, party mikkang nigija kam ka·ani. Uno, party-ni manderang maiko aganengana, state government-ko ga·bate maidake kam ka·na man·gen. Kam ka·na man·enba nok napatengjokba anga. Political leader-rang, political party-ni manderang, BEC-ni secretary dakgiparang bang·batan party-ni manderangsa. Bimingko napatchenga na·songko. Anga warning on·enga, BEC secretary-rangkoba. Chaboka ong·ode muskil donga ching baksade. Da·o dipet chinga chakchikenga. Name kam ka·bo, na·simangna beton chinga on·enga. Mamung sorkari on·enga. Na·song political party-ni leader-rang na·songna beton on·ja ka·sapae mo. Uni gimin, je nokrangko napatjaengachim, watchangnabe nokprakko napatbo. Da·o 454-de bisong angna mijalo list-ko on·enga. Da·o aro napatkugen anga. Napatkugen, angni list pe·angkugen aro. Na·simangko saoba watchanga ong·ode, na·song ia list-ko on·na nanggen. Uni giminsa na·simang BEC ge·prakon committee ge·sa tarina nanggen, angni ma·gipa pagiparang. Aro ia committee-ni bimingara Central Scheme Monitoring Committee. Angko jekai central-ni leader-rang angkoba, Bharotrang angko bil on·enga, sandichina, iangbo, sandibo, noksikbatgipa, noksikbatgipana iangeming. Sana nok man·aha, merong man·aha, chi man·aha, iko sandiatenga. Uni gimin, na·simang songo noko gittimo, BEC ge·prakon ge·sa committee taribo, Central Scheme Monitoring Committee, aro jemangni nokrang napjaenga, chi man·jaenga, aro na·simangna aganatenga, light bill bate bate sokbaengakon da·o. Current-ko da·al central government-sa on·a, Saubhagya scheme, rural electrification cha central government on·jok. Na·simangko meter, na·song dongjamiting somoi meter teke teke, an·tangtang na·simangni meter-ko ra·ekatjok. Ong·ama ong·ja? Chaoama chaoja na·songni meter-ko bisong? Chaojok, na·simangni meter-ko chaoeming, bisongni gital meter-ko teke donangjok. Are an·chingni tangkachi brengipasaba, an·chingchi singboda. Che, kede ra·angengani ine aganangboda. Ra·angna man·genma ine singama singja, singjaha darangkoba. Da·alo nibo, ia na·simang bill bate bate sokbaenga, iani bill-ni tangka bachi re·angenga. Ia election-ni somoio, na·simangna tangka due due bisong election kal·a pangnan. Da ia bill-ni gimin, na·song bill bate sokbaani gimin, na·song office-chi ange nibo, office-chi ange nibo, maniba, ine singgenmo. Uni ja·mano bill-ko mesokna, iakode chingna ma·sija na·songni gamna nanga gamaigen. Ua bill sualgiparangko aganibo, complain ka·ode niming. Ia bill sualgipa bani sandikugen da. Bajar dakkia gita dakeming bill mamakoba dakkijok. Ua 10,000 dakkiaoni bisong 20,000-ni bill-ko tarigen. Aro ian soroko dongani, ha nang·ni bill, ha nang·ni bill, meter-ko nijajok. Ong·akonba? Da·alo an·ching A·chik jatko mane chabokenga. An·chingni singna nanganide iasa. Da·al an·chingni bill ra·engjok, merong dam rakjokba bajaro, mo? Rakakonba? Acha, an·chingni obostako an·chingni neng·nikaniko nikatengma bisongara? Nikatbo, chingni neng·nikaniko. Ini gimin Siju bajaroni ibajok anga. An·chingni MLA-rang, an·chingni MDC-rang nikna nanggen, sadikna nanggen, an·chingni manderang merong dam rake ra·e chana nangenjok, bill bate gamna nangenjok, an·chingna chi dongja, nok dongja. Ari, ina sao skosagen, rama adimu chae dongna nange an·ching. Sao skosagen ina, an·ching dilgiparang skosajaode. Uni gimin angni ma·gipa pagiparang da·alo anga Siju bajaroni re·baa, gonggigipa system-ni a·sel an·ching gimikan da·al nokkol ong·enjok. Gonggigipa. Iko an·ching srongatna jotton ka·genchimode, an·chingkode case galgen, arrest ka·gen, jail chipgen. Iasan bisongde. Indiba ainni kosako sorkari chalana man·ja. Uni gimin anga na·simangna agano kene aganjaenga ode. Ong·ako aganenga. Na·simangni ku·rangrangko center-ona sokatnasa jotton ka·bo. Maina ia scheme-rangni malikde center-osa dongenga. State-o ong·ja. Election-ni somoio an·chingna 5,000, 5,000 on·enga. Mijao Focus-na niming 5,000 on·jok. Ia mamaba Focus-ko gane dongenga. Kema ka·mane? Oe. Election-ni somoiosa on·aba mo? Da·ode nibo, ia Focus-na niming 5,000 on·gen, on·gen manso jangatjokba mo? De na·songko ja·manode, ma·giparangko party-ni manderangsa, na·song Focus-ni tangkako man·na sikode, na·songni election ID card ming passbook-ko xerox on·bo ine aganaba mo? On·tokjok gimikan. Uni ja·manode election skang skang 5,000, 5,000 naptokjok. Acha, basakoba na·song form gapatgija scheme man·ama? Election ID card ming passbook mamangko on·eming scheme man·na man·genma, an·chingara apply-de ka·na nanggenba? Maidake Focus-ni tangka namjok, ia chabokgipa tangka. Chabokgipa tangkako bisong ia Focus-ni bimungo an·chingni account-o napateming vote brejok an·chingchi. Da·ode 5000, 5000-ko anga hisape aganatna. 5000-ko bilsi 5-na bakate niode salo baita ong·enga, gong·gni nai 73. Gong·gni nai 73-ko na·songni merong dam rake ra·gipachin makeup ka·taienga bisongde salprakan. Ong·a ong·ja? Da·alo ia merong dam rakani gimin mane an·ching jut donggen, an·ching hala ka·jaoma? Hala ka·na nanggen. An·chingni MLA-rang, MDC-rang gimikan sko sana nanggen. Da·alo Turao dongaiode, da·o Shillongo dongaiode, Siju mai obosta ong·enga, mai neng·nikaniko man·enga, iko nirokja ong·ode, mai dilgipa iarangara? Da·o election-ode i·bataigenok. Election-ode 6 tarik ra·ime i·bataigenok mo. Petrokna. Indiba anga aganenga, mamung sorkari baksa an·ching meli kam ka·na nanga da·ode, gimik scheme-an center-onisa re·baenga, state-ni scheme-ko mingsa mangmang angna aganatbode, saba saksa. Mai scheme donga state-o? Mai scheme donga state-o? Chi center-nisa, light center-nisa, merong, na·songni free man·gipa center-nisa, nok center-nisa, latrine center-nisa, job card center-nisa, na·simangna sanna banna smart card on·atgipa center-nisa, primary school center-nisa, primary health center-rang center-nisa, rama center-nisa, de da·o, kange ra·bode state-rang, badia bisongnia? Ari, unanba bisongko chinga aganengaba, cha·boknabe, cha·boknabe ineming. Da·ode ini gimin, state-oni, center-oni tangka sokbagipa gimikkosa bon ka·e donchengjok. Na·simangni account-ona direct napja dopete tangkako on·atchina beng·enga. Uni giminsa Aadhaar-ko link ka·na agane, bank-rang tamasa da·oba. Fingerprint ka·nade, ua CSP-chi angbona. Ong·a ong·ja? Tangka oknade CSP-chi angbona. Interest gnang okna agane na·songko. Maina dake kal·ake roenga an·chingko? Da·alo bank-rango an·ching ia nirokaniko dakna ia Central Scheme Monitoring Committee na·songni BEC level-o jen tarigen iarang nirokgnok. An·chingde, an·chingko cha·bokna jotton ka·ode, FIR-ba ka·gen, uni thana police-rango donenga. Beton on·e donenga. Kali ua political party-rangni complain ka·giparangko rim·e arrest ka·e chipe donade ong·jawa. Angkode chipran baita chang ong·ejok. Kenja, keni aganjaengade. Rim·aibo, jail-oba angade ripeng bang·a. Ripeng bang·a jail-oba. Bisong hai, ripeng dongjawa. Muskil donga bisongna napangna nangode, kenbo. Deba Nokgipa Isol donga, anga ong·ako dakenga, kakketko dakenga, public-ko mikrakatenga, da·alo anga politics kal·na i·baja, chingni scheme-ni gimin agana i·ba. Chingni scheme-ko maina politics kal·enga, chaniko sing·gen da·alo. Uni gimin angni ma·gipa pagiparang, hai ku·mongna an·ching, nok man·na nanggipa manderangna nok man·e on·na, chi man·na nanggiparangna chi man·e on·na. Ia light bill bate bate ra·giparangko an·ching komiatnajok. Merong dam rakgiparangko an·ching komiatnajok. Ia ramako tarina hai an·ching jinma ku·mongna. Ma·siama? Ku·monggenma na·song? Bao, dongja. Ku·monggenma ku·mongjawa? Ku·mongna nanggen angni ma·gipa pagiparang. Election-de, election sal jensalo parakataha aro vote puna unon election-de bon·aijok, politics-de unon bon·aijok. Uni ja·mano sorkari chalaiani, jen MLA ong·baha, MDC ong·aha, MP ong·aha, uade party-ni ong·ja, area-nisajok. Area-ni MLA MP-sajok, maike party-ni kam ka·enga bisongara? Ong·a ong·ja? Aro ia jara batgipa manderang ia party-ko rim·kingkinge bilsi ana gimik dongba jarasa nade nibo. Da·alde kal·a bon·jok, football tournament bon·jok, election bon·jok, mane party-ko rim·e dongkuenga na·ara. Inbo ia manderangko. Ia manderangan an·chingko cha·bokgiparang. Ong·a ong·ja? Na·songni bimingko den·e galgiparang ia party-o kam ka·dakgiparang ong·engakon·ba. Ari election-ni somoi kal·boda, ong·a ba, abukode aganaigenba. Election matchotani ja·mano maina bisong party kal·e dongkuenga? Uni gimin angni ka·sara ma·aparang, angade ino re·baon mikrakatnasa re·ba ne. De·misenasa re·ba. An·chingkode wrong treatment ong·engjok. An·chingde ka·tong saenggipa manderangna ok saani samko on·na gita dakemin wrong treatment ong·e. Uni gimin an·chingna be·en an·sengjaengjok. Ua MLA-rang aganenga, sam ong·gijako ineming. An·sengakonba da·ode, ring·atani ja·mani inenga romo. Te an·chingba mai dake ring·manjok jokona, oe, namde namkani nika inenga romo. Ian dake politics kal·enga an·chingko. Namama namja ineming, nike moje jekenga ro. Naman pana nanggen da·ode oje moje jekako dontongja bisongde. Da·alni an·ching political leader-rang, cha·bokaniko komiatbo, jakko asongko an·ching nirokatbo, anganiko mol·molenga iasan ne. Oe, da·al Siju bajaro block songe donangjokonba election-na skang. Ha? Ba block-a? Ba block? Block-de block ong·engana mo? Oe. Memang, nibo ian dake tol·a cha·bokaniko bon·atbo, iano Siju block donga ong·ode na·simangna gimik kam altugenchim. Na·simangna bank donga dongja ino? Bank-ko ra·baenba Sijuna, anga aganenga, mol·molenga. Ma Sijude mande dongjama, ama krarahama? Ha? Bank jakkalja an·ching. An·ching inoni uchi re·angnaba rama namja, ichi re·angnaba rama namja, acha choligipa manderangde jebongbo. Bura butchumani pension-ko ra·nara barchi angbo. Ha? Nibo? Dongni na·songni MLA-na ka·sapae na·song gimikan ku·rang on·bode hai. Bank ge·saino kuli on·bo niming. Ia sabama an·ching dabianide, ma tangka nangsima ia an·ching. Tangka baita cha·gen. Tangka baita cha·gen an·ching. Hai, development-ni ku·rang on·bo, bank on·bo chingna, ramako on·bo, nok on·bo, chi on·bo, iakosa an·ching nangaba. Indiba, saniba agana mat mat, Garo Hills-ni manderangde amaksa, bisongo terik donga, dipete bisongni kenja, election-ni somoio terik mesokaibo, boloni amakrang ong·katokaiaro. Ong·a konba ian? Oe. Ia amak gisiko an·ching bolatna nangono. Bisongo terik dongani bisong kenja, campaign ka·ja bisongde. Election-o tangka solatebade ong·aiaba, bachi anggenera nimo. Kenna. Ian dakgipa politics-na ade kenna. Uni gimin hai, ma·giparang, pagiparang, an·ching mikraknajok, chadenajok, an·tangtangni man·gnini gimin an·ching ku·rang on·na, aro ia ku·rang on·na gita dakemin na·song songo songo, ma·giparang, pagiparang, chadamberang, ia monitoring committee-ko na·song bikotbo, central scheme-ni gimin sane, an·ching central scheme-kosa nirokaigen, bisongni MLA, TMLA ingiparang nijawa an·chingde. Central scheme amako an·ching nina. An·chingni man·na nanganirangni gimin an·ching ku·rang on·na. Aro an·chingba man·ja dipete jrip dongjana. Ong·genma? Hai, Sijuni manderang aganbo, ong·ama, ong·jama? Oe, indake an·ching kam ka·na ne. Iasa an·ching a·songko dingtangatna man·gen, ong·jane? South Garo Hills an·chingni skangoni rikbagipa South Garo Hills da·ona kingking apsan. Da·ode alamala rama tarienggipa, da·o Mohiskhola rama tarienggipa, da·o central jako ra·esa ong·enga. State-ni through ong·ja. Da·o iaba central jako ra·esa da ong·gnok. Ong·gen, na na·simana ong·ate mesokgen. Ia rama, joljol Dalu Karongriona. Dalu Karongriona tarignok. Uni gimin ian dakgipa an·ching mission gnang kam ka·osa an·chingni a·song silgen. Indiba election-orara an·chingni manderangko, songni area-ni mandeko am·baiode ong·jawa. Da·o ia political campaign ong·ja. Angni campaign-de jatko mikrakatanisa, jatna uianiko on·anisa. Aro iako dakna gita angade kangkare kamanjok, angni dilgiparangko angade bisongchiko permission bi·sa angade gittim gittimona ia, song songona ia, block-ona ia, na·simang man·na nanganirangko man·enga. Anga na·songko party sing·ahaba baskuba? Sing·ja. Saobarang angna phone ka·ema agane, angaba nang·ni party-ni, agu angna, anga aganabe. Angaba nang·ni party-ni ine aganabe. Anga mikkang nini dongja. Nang·ni neng·nikaniko aganebo. Angade kosa aganronga. Uni gimin an·chingni jatsa, jatni angna phone ka·atenga, ong·ode angna nangisa ka·atenga, anga ma·sioko. Party-ko aganema angniko on·sa bate, ka·sachakaniko man·gen da chanchiba angna jatna gimik ning ka·sa. Dangdike on·aigen. Indiba tangka bi·gipakode namnikja angade. Ka·sapae kema ka·bo angade agan bibia ine. Tangka bi·gipakode namnikja. Ini a·selan an·ching da·alo sel·jaenga. Aro ia 8 bajini 8 bajina na phone on ka·e dona. Phone-na ane walgimikan on ka·e indiba 8 bajini 8 bajina public-na somoi on·enga. 8 bajini jaman ka·giparang normal ong·jajok. Sa namengama ne. Mikmakgiparangsa phone ka·enga angna demo. Uni gimin, ia mikmakgiparang anga maiko golpo ka·bo. Nemin knalpringo mikseljoko phone ka·bo ine aganate uarangde. Angade ong·akosa aganenga, ne? Angade gipin dilgiparangba dakja, uni gimin ade, angniba ge·sa limit donga. Limit gita angaba kam ka·gen. Limit-ni a·palode aba, an·tangni nokdangnaba somoi on·na nanga, an·tangni kamnaba somoi on·na nanga mo. Uni gimin 8 bajini 8 bajina na·simang ka·na ska ka·aibo, baskuba da·o gita dake meeting-o anga phone rim·ja. Ka·pilaiba angna adita somoi jaman. Rim·aigen angade. Indiba, an·chingni phone ka·anira nangana ka·bo. Nangana. Oe. Uni gimin, ua mahari manoba chawari sinaengana una tangka bi·na nangode muskil donga, angade mahari maike kamna tangka on·gen mo. Oe, ian dakgiparangchi an·ching bang·batan neng·nikaniko man·a, dilgiparangba, uni gimin, namana chabokagrigipa sorkariko rikna re·mikkanggiparangde tangka paisa dongpaja ma·sichakbo gimikan. Indiba, na·simangna man·na nanganikode, krengkot dake on·skaigen. Uni gimin ka·sara ma·giparang, hai an·ching ku·mongna, an·ching melina, an·ching mikkangchi namgipa sorkariko rikna, an·ching gimikan jak on·e, ia monitoring committee-ko an·ching rikna. Songantion. Rikeming an·chingni nanga nangja, nirokna nanggipa gimikko, an·ching songni gita, Gram Sevak Circle-ni gita, block-ni gita, an·ching niroke kam ka·na, aro an·ching, an·chingni A·chik a·songko, ia Siju area-ko, songko, an·ching dingtangatna krengna. Pilakkon mitela, A·chik a·song tangbangchina. Na·song saoba maikoba skie ra·na sikenchimode, badiaba scheme-ni gimin talbatna sikenchimode, dikdiksa somoi on·a na·songna. Uni ja·manode ia ramakoba champengata dakenga. Uni ja·manode chingaba joljol ong·katangainok. Cha aro gipin biapoba napakana nangkuenga. O, mingsa na·songna aro talbatna sikenga ne. Da·o election-na skang na·simang nikaigen torom torom kal·gipade bang·baia. Mijao anga Sijuni sister-ni obostako an·ching talatna sikenga, chinga jigilsa tale ra·aha, ne? Ia obostade random obosta ong·a. Aro ia sister father saksaming re·angachimna, dakeming gari nosto ong·ani giminsa bus-o re·angachimna. Bus-o re·angmitingo uno gipin jat me·chikmarang dongana, aro pante dakgipa me·apa damberang dongana. Bisong, ia me·chikmarangara biko mitakna a·bachengjokna, bia ma·siana mitakenganiming. Uni ja·mano ia panterangara biko nidoa niona dakeming miksonga namgija dake nia gita dake nikani giminsa, conductor-sa kenchakesa bikode ra·oni donanga. Conductor kenchakesa ra·oni donanga. Uni gimin, ian dakgiparangde politics-de bang·e sokbaenga, indiba kakketko ma·sina jotton ka·bo inesa angade talataienga ne. Indiba conductor-ni ra·oni donangade bini namgniasa donanga, biko galoni donangade ong·jachim. Indiba kattara galoni donanga, ingipa ong·skajok. Uni gimin, chinga sandienga, da·alba ia conductor-ko, ia bus-ko chinga sandienga. Indiba chinga kali somoiko chinga u·iataibo, mai bajini, mai bajini ia obostara ong·achim, ua somoiko chinga biaenga. Aro da·oba anga somoi man·a ode napanggen, golpo ka·na sikenga. Talatna sikenga, chingni support pangnan donga, an·chingni mondolio kam ka·giparang aro an·ching dilgiparang baksa. Uni gimin, minggipin na·simangna Biswakarma scheme da·o ong·enga. Na·simang jemangan cement-ni kamko changa, bolni kamko changa, kona repna changa, ba·ra sina changa, kni repna changa, na·simangna loan on·enga da·o.